sega edin specijalen pozdrav od Devetu na kompleksnijate upravitelj Stravec i od Devetu na celen personal edin hit od Prilica za svički gosti na hotelskijat kompleks. Puszka pukna na inny dzień. Zapali się, a idę cała ta pienica. To idę wreme za spodą. Pozdravljam всички випускници, да ти пожелава много здраве и много късметно бъдещето. Стани, стани, първо ни века разсъдни. Let's see.